Hamınız, qadrli balalar. Biz dersimizni başlayız. Bu bizning nima ol әкият degan bizning darslarning 5-ci dərsi bugün. Sizga bugün burun zamanda yaşagan kilhə deb atala bu dərs. Bu dərs bizning әкиятта көп қолданылған сөздер турасында. Siz bilesiniz, bu dersler bizning konkurs üçün o'tkazildi, әзерләнәйинде. Agar da konkurs üçün o'tkazildi, agar da o'sha darslarda o'zim qatnashuvchilar bo'lsa, ularda albatta konkurs adagında qiymatli bo'laklar көтә. Hem siz bu konkurs şartları boyunca siz bir әкият yazıp ебәргә тиешсез. Әмма ул әкиятте ничек язарга bizning yazuvchilar öğretə. Башкорт телендә мен, Лилия Хакмар, yazuvchi, шагыйрә o'tkazам. Rus tilində Svetlana Gafurova o'tkazam. Bu derslərdə siz adaqdan saytqa inib, Klub юных писателей дип аталган сайт Эзләүскә язһагыз, Клуб юных писателей дип үзе килеп чыга. Өфе калаһының янындагы Михайловка авылында урнашкан. Һәм siz шунда регистрация үтәһегез һәм конкурста катнаша аласыз инде. Хәзер мин сезгә ошо әкияттең тәүге дәресләрдә нимәләр үттек әле? Хәзер генә хәтергә төшеп китәйек. Тәүге дәресләрдә без нимә ул әкият дигән тема бит инде. Әкият кайда туа булды? Шуннан һоң әкият һәр кемнең үзенең башында туа икән. Шуннан икенче тема булды. Нинди әкияттәр бар? Башкорт халык әкияттәре арасында hayvanlar турында, тормыш көн күреш әкияттәре, геройлар турында, героик әкияттәр. Һәм без супергерой нимә була ул? Супергеройды ничек табырга, нинди сифаттар бирергә, шул турында һөйләнек. Һәм бу әкият дип аталган иҗади әсәрдең, әдәби әсәрдең ничек корырга икән, шул турында һөйләнек. Хәзер килгәндәрне индерәйек. Шул турында һөйләнек. Һәм бүгенге дәрес инде менә була. Ул әкиятте еш кына кулланылган сүзләр турында. Әкият ул шундай үзенчәлекле жанр. Башка әсәрләрдән бик нык аерыла. Һәм онда төрле кызык кына сүзләр кулланыла. Иң тәүдә без геройларны уйлап тапкас, уларга исем бирергә кирәк бит инде. Менә шул исем турында һөйләшәйек. Менә иң төп герой, менә батырлар турындагы әкияттәрне алайык әле. Хәзер мин сезгә күрһәтәм. Онда нинди исемдәр кулланыла? Аны карагыз әле. Хәзер менә күрәһегез, ул геройларның исемдәре турында менә. Әкият героеның исемдәре. Бұл исемдәр ул әкият герой
ниндей сифаттарға ие, ана шул туралы була. Мәсәлән, мына әкият геройларының исемдәре. Алып батыр тиҙәр, Алып батыр. Алпамыша, Алып ул көслө, бәһлеүән мәғәнәһендә. Тау батыр, тауҙарҙы урынынан күсереп ҡуйыусы була инде ул. Урман батыр, урмандарҙы күсереп ҡуйыусы. Етегән батыр, бына етегән батыр тигәндә, ете тигән һүҙе бар бит инде, шулай булғас, ҡарт етенсе улына шундай исем ҡуша был әкиәттә. Шунан Һыуһылыу, һыу батшаһының ҡыҙы тимәк. Көнһылыу, ҡояштан тыуған ҡыҙ. Бына шуның шикелле, ул был әкиәт геройының исемендә уның ниндәй сифаттарға ия булған икәне күрһәтелә инде. Ҡайҙа булды? Бунанда аҫырыр икән. Шунан хәҙер геройдар менән белдек бит инде, геройдарға исемдәр бирелә. Хәҙер был геройдар батырҙар ғына булмай бит әле ул. Унда башҡа төрлө геройдар ҙа була. Мәҫәлән, хайвандар тураһындағы әкиәттә. Уларҙа ниндәй исемдәр бирелә икән? Әйҙә ҡарайыҡ әле. Бына хәҙер булды. Бына ул тормош көн күреш әкиәттәрендә геройдарҙың исемдәре ул ниндәй герой икәне асыҡларға мөмкин. Мәҫәлән, батша ҡыҙы, унда айырым исемдәр биреп тормайҙар. Батша ҡыҙы тиҙәр, бай ҡыҙы, тимерсе малайы, етем егет, ярлы улы, үгәй ҡыҙ, мәҫәлән, итексе, шунан һунарсы егет тураһында әкиәттәр бик күп. Һаранбай, Мосафир тигән әкиәттәр бар иде. Шул геройдарҙың исемдәре инде. Шунан хайвандар тураһындағы әкиәттәрҙә унда һеҙ бына эткә, бесәйгә төрлө исемдәр ҡушағыҙ бит инде, ҡушаматтар. Әкиәттәрҙә лә шул ҡушаматтарҙы бирәләр ҡайһы бер ваҡытта инде. Әммә күп ваҡытта ошо геройҙың айыу ғына булып йөрөй, йәки ҡуян булып йөрөй. Бына мәҫәлән, Һорсай менән Ҡарасай тигән әкиәт бар бит инде. Ул беләһегеҙ, улар икеһе лә бесәйҙәр бит инде. Шунан Һарыбайҙың эт икәнен беләһегеҙ бит. Шунан һуң ала ҡарға, ҡара көсөк, мәҫәлән, ул көсөк тимәк ҡара төҫтә булған. Шунан Шишҡолаҡ ул ҡуян була. Ҡуяндың исемен Шишҡолаҡ тигәндәр. Шунан Көлтә ҡойроҡ, ҡойроғо ҙур, матур булғас, Көлтә ҡойроҡ тип төлкөгә иткәндәр. Шунан Тайыштабан айыу бит инде, үҙегеҙ беләһегеҙ. Айыухан тиҙәр. Бына шулай итеп махсус һүҙҙәр менән исемдәр ҡушалар хайвандарға. Шунан хәҙер исемдәрҙе ҡушып бөттөк. Әкиәт яҙыла башланы тигендә. Һәм әкиәттең иң башында, мына хәҙер күрһәтәм, иң башында мына шундай ниҙәр була инде. Ошондай һүҙҙәр менән башланып китә хәҙер. Әкиәттәрҙә махсус һүҙ бәйләнештәр ҡулланыла. Мәҫәлән, уның башында. Башы башлана борон заманда тинек бит инде. Ул ғына түгел әле ул. Бер заман була, бер саҡ, берҙән бер көндө, бынан бик күп заман элек. Шунан тағы ла була хайвандар тураһында булһа йәки урманда йөрөй торғас, төлкө менән дуҫлашып киткән ти. Шунан шулай итеп башланырға мөмкин. Ул теге борон заманда тип әйтелмәй, туп-тура ҡайҙа ниндәй эш хәрәкәт бара, ваҡиға, шул турала әйтелә. Шунан ҡасандыр йәшәгән ти, мәҫәлән. Борон бер ҡарт менән ҡарсыҡ йәшәгән ти. Борон кәзә командир, һайыҫҡан һалдат
булган заманда бар инети, шундай мәсәлән, шундай хәл инде. Әбей менән бабай яшәгән дәрти, мәсәлән. Мона шулай төрле һүзләр менән башлана. Шуннан хәзер әкияттәрдә тагыла хәзер башланык бит инде. Геройларга исем биреп беттек. Ул әкияттәрдә тагыла бик үзенчәлекле, кызыклы гына һүзләр кулланыла инде. Моны әкияттә еш кына кулланылган һүзләр турында мин хәзер әйтәм һеҙгә, һөйләйм. Ниндәй һүзләр күбрәк кулланыла икән язган вакытта инде? Моны әкияттә еш кулланылган һүзләр. Мәсәлән, әкияттә хандар кулланыла. Хандар. Моны хәзер әкиятте ошондай хандар кулланыла. Мәсәлән, өс ханы. Так, моны. Мәсәлән, өс ханы кулланыла. Өс ханы ул безнең өс ханы ул бик үзенчәлекле хан. Ул хан бер әкияттә генә түгел, башка бөтә әдәби әсәрләрдә лә кулланыла. Мәсәлән, без теге дәресләрдә әйттек бит инде, геройны һәр вакыт өс тапкыр һанайҙар. Бер тапкыр гына һанаһаң, ул бик хәтердә калмай, онотылырга мөмкин. Һәм ул геройга теге ауырлыктар күп бирмәгәс, бик кызык та булмай. Шуннан ике тапкыр һанайын, икенче тапкырында ла әле бик кызык булып бетмәй. Шуннан өченче тапкыр һанагандан һуң хәтердә ныграк кала. 4, 5, 6, 7, 10 тапкыр һанарга ла була. Әмма 3 тапкыр һанау ул мотлак. Шуннан һуң менә һеҙ күп әкияттәрҙе беләһегеҙ, әбей менән бабайҙың 3 ҡыҙы булған ти, йәки 3 улы булған ти. Шулай итеп, гел шулай 3 һаны эйәреп йөрөй әкияттәрҙә. Ул 3 һаны борон-борондан килгән инде. Шул һанау өсөн бирелгән хан дип әйтелә инде ул. Һәр ваҡыт шулай 3 булырға тейеш дип әйтелә. Әйттем мин һеҙгә бер тапҡыр теге дәрестә, һеҙ 3 тапҡыр һанаһағыҙ була, әммә 4-5 тапҡыр һанау ул насар түгел. Улай һанау тағы ла һәйбәт. Әммә бер тапҡыр ғына һанаһағыҙ геройҙы, ул көсһөҙ әкиәт була инде. Бик һәйбәт, сифаты һәйбәт булмай. Хәтерҙә лә ныҡ ҡалмай ул, онотолоп та ҡуя инде. Бына шулай. Бына хәҙер тағы ла ниндәй һан бар икән, ҡарайыҡ әле. Ай, быныһы түгел. Хәҙер. Быныһы ла түгел. Бына хәҙер мин һеҙгә тағы ла ҡарайыҡ әле. Өйрәнеп алһам инде. Бына хәҙер әкиәттә йыш ҡулланылған һүҙҙәрҙе тағы ла бер тапҡыр ҡарап китәйек. Мин һеҙҙең килгәнегеҙҙе күрмәйем. Керә алмай ултырғандар бар микән инде ул? Хәҙер. Әллә ҡайҙа булды. Хәҙер Хәҙер
Мына ошо әле һеҙ күргән нигә ҡарағыҙ. Әкиәттә йыш ҡулланылған һүҙҙәр мына шулар инде. Мына 7 һаны бар тағыла. Yetti һаны. Yetti һаны был да магик көскә ия. 7 ҡат күк өҫтөнә менде, 7 ҡат ер аҫтында, 7 тау артылды тиҙәр бит инде. 7 ай, 7 көн, 7 юл сатында. Бына шундай төрлө һүҙҙәр ҡулланыла инде. Шунан 9, 12 һандары бар. Тылсымлы әкиәттәрҙә ошо 9, 12 яки 6 һандары йыш осрай инде. Мәҫәлән, 9 башлы йылан, 12 башлы аждаһа, 12 төрлө ризыҡ, 9 ай, 99 ергә еткән һүҙ, мына шулар инде. Шунан шундай шулар инде. Шунан һуң һеҙ ул һүҙҙәрҙе башҡа әҫәрҙәрҙә бик осратып булмай. Мәҫәлән, 3-тө әле осратып була. Әммә 7-не лә хатта осратып була әле ул. Шунан һуң, әммә 9, 12-ләр бик һирәк осрайҙар инде. Улар 9, 12 тапҡыр ҡабатлана тигән түгел, шул ниндәйҙер эш, хәрәкәт эшләгәндә, йәки мәҫәлән, 9 башлы йылан тинек бит инде. Шул ниндәйҙер мифик заттарҙың теге башы күп икәнен аңлата торған һүҙҙәр инде. Шунан хәҙер тағыла һүҙҙәр, ниҙәр бар беҙҙең? Хәҙер мына ҡылымдар, ниндәй ҡылымдар ҡулланыла. Былар баралар, көн баралар, төн баралар, ай баралар, тип, ана шулай теге оҙаҡ китеп баралар икән тигәнде аңлатыр өсөн, улар ошолай баралар тигән һүҙ күп ҡулланыла инде. Шунан исемдәр ҡулланыла. Мәҫәлән, исемдәрҙең теге билдәһеҙлек исемдәр инде. Һыйыр-фәлән, мәҫәлән, ер-һыу, уйын-көлкө, мал-тыуар, ҡош-ҡорт, ҡайғы-хәсрәт. Ул теге мал-тыуар, мәҫәлән, бөтә кәртә-ҡуралағы малды һанап тормай. Кәзә, һарыҡ, һыйыр тип, мал-тыуар тип кенә атай инде, күплек исемдәре. Шунан бөтә ҡоштарҙы ла һанап тормай, ҡош-ҡорт ҡына тип әйтә. Шунан ер-һыу тейенде, теге күп ер-һыу үткән тигәндә теге төрлө ергә барды, төрлө ерҙе күрҙе тигән мәғәнәлә бит инде. Шунан тағыла фәлән тигән һүҙ ҡулланыла. Мәҫәлән, фәлән кеше йәшәгән, фәлән төгән алып ҡайт, фәләнсә йылда, фәләнсә көндә, мәҫәлән, фәлән батшаны тап, фәлән батшалыҡҡа барырға кәрәк. Бына шундай ҡыҙыҡ һүҙҙәр инде. Шунан һуң ти тигән һүҙ бар. Был ти тигән һүҙ һәр һөйләмдә ҡулланыла. Был әкиәт жанрының үҙенсәлеге. Ул серлелек өҫтәй, бына шул әкиәткә инде. Ул һөйләү өсөн еңеллек бирә. Менә һөйләп ултырған кеше, ул теге яңлышып та китергә мөмкин бит инде. Шуға ул мин был һөйләгәндәрҙе үҙем уйлап сығарманым, кемдәндер ишеттем. Әҙ генә яңлыш ишетһәм, ғәфү итегеҙ. Бына шуларҙы әйтер өсөн ти тип әйтелә бит инде. Ти тигән һүҙ була һәр ваҡыт, һәр бер һөйләмдә тиерлек инде. Шунан һуң һәм беҙ әйттек инде, әкиәттең башында ла, аҙағында ла шулай ниҙәр булырға мөмкин. Ҡыҙыҡ һүҙҙәр инде, һүҙ бәйләнештәр. Шунан хәҙер менә әкиәттең аҙағына килдек. Ҡарайығыҙ. Әкиәттең аҙағында ниндәй ниҙәр бар икән? Тәүҙә иҫләп үтәйек, хәҙер әкиәт геройҙың исемдәре менә алып батыр бит инде. Алпамыша, менә шундай теге ни буйынса, нисек тип әйтәйем инде, сифаттары буйынса булды бит инде. Шунан һуң хәҙер
Икенсе булды безнең геройларның исемдәре Батша кызы, Бай кызы, Тимерсе, шу Хорсай, мәсәлән, хайвандар, Карасай, шу айтып кына әйтелде бит инде. Шуның махсус һүзләр кулландык. 3 саны, 7 саны, кылымдар булар менә, хайыр-фәлән, ошлай ти дигән һүзләре булды бит инде. Шуннан һуң тагыла һәм башы һәм адагында әлбәт башы турында без һөйләнек бит. Хәзер адагы турында һөйләйбез. Адагында нимәләр кулланыла икән карыйк әле. Буны түгел. Хәзер Хәзер без ней ошонда карап китәйек әле. Хәзер ул түгел. Хәзер табабыз без аны. Кайдалар югалды минең һеҙгә күрәтә торганым. Хәзер табабыз. 27. Әкият башы адағы мына шу. Мына таптык. Хәзер без аны экранга сыгарыйк. Так, ананда. Вот. Ана, хәзер килеп сықты. Әкияттәрдә махсус һүз бәйләнештәр тиник бит инде. Борон заманда, бер заман, бер сак, бер көн. Шуннан һуң бердән бер көндө бит инде. Шуннан урманда йөри торгас, төркө белән торна дуслашып киткән дип, булай гына, ябай гына әйтеп башланып китә инде. Менә шундай төрле шуннан. Иң кызыгы, менә башкорт халык әкиятләрендә инде һеҙ уйлаган әкиәттә шулай булырга мөмкин. Адагында бик кызыклы гына нәйләр, һүз бәйләнештәр менән тамамланып куя. Менә мәсәлән, мин таптым инде Кәзә тәкәһе менән талак дигән әкиәттә. Әкиәтем ары, үҙем бире, һике астында һигеҙ бүре дип тамамлана. Шуннан тагыла ошолай булырга мөмкин инде. Был теге астын адагында әйтеп куя инде. Мин ошоның менән тамамланым дип инде әкиәтте тамамлап куя. Шуннан әгәр егет менән кыз тураһында барһа, улар шундай төрле ауырлыктар үтеп, бергә калып, шуннан матур итеп яшәй башлаһалар, менә ошолай итеп бетергә мөмкин инде. Бал эсеп, аш ашап, мин дә шунда йөргәйнем. Менә шул туйда йөргәйнем дигәндә әйтә инде. Бүген генә кайттым әле. Шулай итеп бетә инде. Менә мин онда кешенән ишетеп һөйләһәм дә, был хәбәрдә мин туйында, ул егет менән кызның туйында үземдә булдым дип адагын бетереп куя инде. Теге тыңлаган кеше ныграк кызыкһын өсөн. Осанап та шулаймы һин үзеңдә булдыңмы дип, теге кызыгып китһен өсөн инде. Шуннан һуң хәзер был ошо туй, например, туй 3 көн, 3 төн буена барган дип куярга мөмкин инде. Шуннан һуң әкиәтем ары китте. Үзем бында калдым дип әйтелә инде. Шуннан һуң әкиәтем оҡшаһа, ярат, бүтәндәргә тарат. Оҡшамаһа, юҡты таптырма, башты ҡатырма дип, шулай дип тә әйтеп ҡуялар инде. Теге оҙаҡ итеп минән һорап торма, ҡайҙа нимә булғанын. Минең әкиәтем бөттө менән ошонда дип. Хәҙер йоҡлар алдынан һөйләһәне, хәҙер йоҡла дип әйтергә мөмкин. Шунан бирле дигән һүҙҙәр булырға мөмкин. Шунан бирле улар мәсәлән бәхетле итеп йәшәй башланылар. Шунан төлкө менән торна дуҫ түгелдәр. Шунан шул көндән башлап мәсәлән улар дуҫ булмай инде. Һуңынан менә ошондай хәлдәр булды. Менә шундай ҡыҙыҡ ҡына һүҙҙәр ҡулланыла инде. Ошо әкиәттәрҙең тап ошолай төрлө ҡыҙыҡ, махсус һүҙҙәр һәм һүҙ бәйләнештәр ҡулланып яҙылыуы, ул әкиәткә серлелек бирә һәм әкиәтте берҙән теге, мәҫәлән, ҡош-ҡорт, мал-тыуар тип
көне әйтү ебетей кыскалык бире. Әкият одан булырга тиеш түгел. Үзенең жанр, үзенчәлеге буенча әкият бик кыска гына булырга тиеш. Ул одан әкияттәр әлбиттә осрай ул оданрага. Улары теге батырдар турасындагы әкияттәр, героик әкияттәр, мәсәлән, Урал батыр, шундай әкияттәр, улар оданрак инде. Әмма мәсәлән, хайвандар турасындагы тылсымлы әкияттәр һәм тормыш көн күреш әкияттәре, улар кыскарак инде, кыска булалар. Ни өчен кыска? Чөнки ул уның максаты балаларга арналган бит инде. Улар балаларның игътибары озакка жетмәй, улар озак итеп тыңлап ултыра алмайдар, арыйдар бит инде. Мына шуның өчен ул кыска гына була һәм тәмле генә була инде. Ул мәсәлән, йоклар алдынан һөйләйһең бит инде күп әкиятте. Озак итеп һөйләп ултырһаң, ул 1 сәгать үтә, йокы оса, йокы вакыты үтеп китә бит инде. Менә 5 минут, 10 минут кына һөйләйң дә, шуның менән ул күз алдына килтереп, адагында тагыла 5 минут күз алдына килтереп яталар бала. Нимә турында булды әле ул? Шул әкияттәр менән теге фантазияһын үстерә дип әйтәйек инде, уй фикерләрен үстерә. Һәм шуның менән ул әкият тамамлана. Мына мин һеҙгә бүген һеҙгә һөйләнем, әкияттә ниндәй һүҙҙәр йышыраҡ ҡулланыла, мына шул турала. Быға бик иғтибарлы булығыҙ. Әле мин күрһәткән яҙмаларҙы дәфтәрегеҙгә, ҡағыҙҙарығыҙға яҙып алығыҙ. Яки экрандан фотоға төшөрөп алһағыҙ да була. Һәм шуларҙы иҫегеҙҙә тотоғоҙ. Мотлаҡ ҡына шул һүҙҙәр ҡулланырға тип әйтелмәгән. Әммә иҫегеҙҙә тотһағыҙ, һеҙ яңылышмаҫһығыҙ. Әкиәтегеҙ тосораҡ, матурыраҡ, ҡыҫҡараҡ һәм кешегә уҡымлыраҡ килеп сығыр. Беҙҙең, һеҙ беләһегеҙ, сайт бар бит инде, клуб юных писателей дип атала ул. Шул сайтҡа ҡатнашыусы булып инәһегеҙ һәм унда һеҙгә конкурстың положениеһы бирелгән була. Шул положенияны һеҙ үҙегеҙ уҡыйһығыҙ инде. Уҡыйһығыҙ да нисек, ниндәй күләмдә яҙырға, кемдәр ҡатнаша, ниндәй төркөмдәр, унда 3 төркөм уҡыусылар бар бит инде. Шуларҙы билдәләйһегеҙ ҙә, шунан һуң һеҙгә тағыла була инде бирелә анда шарттар, нисек ебәрергә инде, ниндәй форматта, нисә бит булырға тейеш, һәм нисек дөрөҫ итеп эшләргә инде мына шул файлды. Һеҙ уйламағыҙ, нисек етте шулай, хаталы булһа ла, ниндәй шрифт менән булһа ла, ниндәй шрифттың теге нимәле юл аралығы нисек булһа ла, шулай ебәрһәм дә ярар тип. Әммә жюри уларҙы бик иғтибар менән ҡарай. Һеҙ шул тиклем тырышып яҙҙығыҙ, әкиәтегеҙ хатта шул тиклем ҡыҙыҡ булһа ла, ул әкиәтегеҙҙе ҡабул итмәйәсәк. Конкурстың шарттарына тура килмәгән әкиәттәр, йәки иртәрәк ебәрелгән булһа, кире ҡайтарыла, төҙәтеп бирергә инде. Әгәр һуңыраҡ ебәрелһә, ул төҙәтеп өлгөрмәй бит инде. Ул әкиәттәр шарттарға тура килмәү сәбәпле тип алып ташлана. Сөнки әкиәткә бик күп, конкурсҡа бик күп эштәр килә. Ул эштәрҙе әгәр ҙә һәр береһен бәләкәй генә шрифт булған икән, бик күп хаталы, уларҙың һәр береһен уҡып ултырырға жюриның ваҡыты юҡ. Уларҙы уйлағыҙ. Һәм улар бит әле тағыла беҙ һөйләштек бит инде, конкурстың аҙағында китап сығарырға. Мына ошо иң һәйбәт әкиәттәрҙе бергә туплап китап сығарырға. Әгәр ҙә ошо китапты эшләгән ваҡытта ауырлыҡ тыуҙыра торған булһа, мәҫәлән, бик күп хата, стилистик хаталар, орфографик хаталар менән яҙылған булһа,
Әлбиттә, бұл әкият бөтенләй кабул ителмәячәк. Шулай, бында шарттар бик каты, чөнки бүләктәр дә зур. Һәрбер катнашучыга сертификат бирелә, катнашучы сертификаты. Әгәр шул шарттарҙы үтәп, һеҙ үтһәгеҙ инде. Һәм аҙаҡтан ҡиммәтле бүләктәр бирелә. Спонсорҙар бик күп, бүләктәр һәйбәт булырға тейеш. Әле әйтелмәй, яңы йылдан һуң бәлки ниндәй бүләктәр булыры билдәле лә булыр әле ул. Әммә эш бүләктә генә түгел, һеҙ өйрәнәһегеҙ ысын әҙәбиәткә килергә, әҙәбиәтсе булырға. Әлбиттә, әле һеҙ бәләкәсерәк класста уҡыһағыҙ, һеҙгә өлкән ағайдарығыҙ, апайдарығыҙ, йәки әсәй атайдарығыҙ, олатайдарығыҙ ярҙам итер. Әммә беҙ шуны ла ҡарайбыҙ. Атай, олатайҙар үҙҙәре уйлап, үҙҙәренең башынан сығарып яҙһалар, һеҙҙең өсөн, тип әйтәйек инде. Һеҙҙең өсөн, һеҙҙең исем менән ебәрһәләр, ундай әкиәттәрҙе лә беҙ ҙур итеп баһалай алмайбыҙ. Улар шунда уҡ күренеп тора. Бала кеше, мәҫәлән, 10 йәшлек бала, өлкән кеше һымаҡ итеп, матур һүҙҙәр табып, шулай ҙур һөйләмдәр эшләп әкиәт яҙа алмай. Беҙ уны беләбеҙ. Һәм, әлбиттә, шарт буйынса, ул конкурстың шарты буйынса, ул әкиәттәр, әлбиттә, баһаһы түбән буласаҡ. Шуға алдан уҡ әйтеп ҡуям инде, асыуланмағыҙ, ата-әсәйҙәр асыуланмағыҙ, балаларығыҙға яҙып бирмәгеҙ. Бала кеше үҙе нисек тип әйтә, нисек уйлай, нисек һөйләй, бына шул телдә яҙығыҙ. Сөнки ул ысынлап та бала яҙған икәне күренеп торорға тейеш. Һеҙ тағы ла беҙҙең информацион спонсор тейбеҙ инде. Бына әле төрлө гәзит, журналдарға яҙылыу бара. Аманат журналына һәм йәки башҡа төрлө балалар матбуғатына тейем инде яҙылһағыҙ, ул да бик һәйбәт. Мәҫәлән, Йәншишмә гәзите. Йәншишмә гәзите иң һәйбәт әкиәттәрҙе башҡорт телендә ул мотлаҡ үҙенең биттәрендә урынлаштырасаҡ. Аманат журналы менән әле һөйләшеүҙәр бара. Ул журнал айына бер сыҡҡас, унда урын әҙерәк. Әммә гәзиттә баҫтырыуы бик мөмкин. Һеҙҙе бына китаптан ғына түгел, конкурста бит әле ул күптәр ул китапты алмаҫҡа мөмкин. Бына республикалағы меңәрләгән балалар бер көндә шул Йәншишмә гәзите аша һеҙҙең әкиәтегеҙҙе уҡыясаҡтар. Һәм киләсәктә уйлайбыҙ инде, хатта Рәсәй кимәлендә лә үткәрергә бындай конкурстарҙы, әле башлап ҡына торабыҙ бит инде. Һәм ошондай ижади конкурстар дауам итәсәк. Тимәк, һеҙҙең исемегеҙ Рәсәйгә һәм хатта сит илдәргә лә билдәле буласаҡ. Әгәр дә ихлас күңелдән яҙһағыҙ һәм беҙ үткәргән ошо конференцияларҙа ихлас ҡатнашһағыҙ. Был конференцияларҙы сайттан аҙаҡтан ҡарарға мөмкин. Шуның өсөн мин бында әле килеп өлгөрмәгән уҡыусылар өсөн дә һөйләйем. Уларға әйтегеҙ, улар сайттан асып ҡарарҙар. Әлегә ҡуйылмаған, уның ҡуйыуы тиҙ генә түгел. Әммә бына әле генә килеп тыңлаһағыҙ, әлбиттә һеҙ бөгөн үк әкиәт яҙа башларһығыҙ. Тыңламағандарға булмай инде. Улар сайттан ҡарай, бер аҙна, ике аҙна, бәлки һуңыраҡ. Яңы йылға тиклем бәлки ҡуйылыр тип өмөт итәбеҙ инде. Хәҙер ярай, мин хәҙер һеҙгә бында чат ҡайҙа? Чатҡа һеҙгә аф итегеҙ. Бына тәнәфес дәрес бөттө тигән ни булды әле ул? Звонок булды. Хәҙер мин һеҙгә беҙҙең WhatsApp-та төркөмөбөҙ бар. Бына шул ниндәй һан буйынса ошонда инергә икәнен яҙам инде. Бына ошонда, ошо номерға яҙаһығыҙ һеҙ үҙегеҙҙең исем, фамилия һәм
Лукоморье дип яҙаһығыҙ. Әлеге көндә беҙҙең конкурстың исеме Лукоморье дип атала. Бына иғтибар итһәгеҙ, хәҙер нисек булар ул? Мына ҡарағыҙ, ошонда исем, фамилия, Лукоморье дип яҙһағыҙ, мин һеҙҙе WhatsApp-тағы төркөмгә индерәм. Әле ул төркөмдә 50-ләп уҡыусы бала ҡатнаша инде. Уларға ҡасан ошо конференциялар башлана, нисә сәғәттә башлана, ниндәй сәғәттә? Мына ошолар тураһында мәғлүмәт буласаҡ. Был чатҡа төрлө ҡотлауҙар, төрлө көлкөлө, ҡыҙыҡлы әйберҙәр ҡуйылмай. Ул эш өсөн асылған чат була инде ул. Ошо эшебеҙҙе дөрөҫ итеп алып барыр өсөн ниндәйҙер һорауҙар тыуырға мөмкин. Мәҫәлән, һеҙ конкурсҡа ебәрҙегеҙ, бер ниндәй яуап юҡ, мәҫәлән. Йәки һеҙ бына нимәнелер яңылыш, бәлки икенсе яңылыш экземплярҙы ебәргәнһегеҙҙер. Төрлө хәл булырға мөмкин. Шул ваҡытта һеҙ яҙаһығыҙ ҙа, ул эшемде алығыҙ, мин хәҙер икенсене ебәрәм тип, бына шуларҙы бөтәһен дә ошо чатҡа яҙа алаһығыҙ. Сөнки беҙҙең дәрестәрҙә бит инде дәрес тураһында ғына һөйләшәбеҙ. Ярай, беҙҙең ваҡытыбыҙ бөттө. Балалар, һау булып тороғоҙ. Киләһе осраштыҡҡанға тиклем. Киләһе беҙҙең дәресебеҙ 30 ноябрҙә була. Сәғәт 11-дә һәм киске сәғәт 7-лә. 2 тапҡыр шул уҡ бер үк дәрес ҡабатлана. Рәхмәт, һау булығыҙ.